The number you have dialed is on another call. Please wait. Monit ke lata kai kita nephan bi tin si nangri bidi. Ko-an bak tong girlfriend ke methek do ne la nephan kaita bi tin nang biver ti. Laso monit det lo ma la pirthe thak girlfriend ke do he. Thero ahur atum ke putong aphun ta chingki un ra titi ne. Aphun ne chingbok pidak ta kali sala. Halang ti morning kangsam alom chetong damsi. Amonit phale thengno chibi kokpo un tik ke bok ipu ple ple pu wak wak di thalang sala. Ko-an bak tong girlfriend ke do thek do ne sala. To ko changcha putha nang ne han ko pine nai pu ya lamthe dung do pute ho. To ko changcha putha. Nang kesung nang palang mejot pu niki. Kopi apot mati changcha ho. Kopi apotlo kam liko nang nom alom chelar piklo nang. Kosonsi ne kachelar mati ko ho. Chelarlo, chelar piklo nang. Aphrang son lo nang ke chelar phaklo nang. Bai, ko changcha ne ta nangson lo mati ko kosonsi kachelar phak lang ho. La-an kedamtang arni pen ta ne ta nangson pinso lo pini ta pinso lo mati ko kosonsi kachelarlo chelarle mati ho. Kedamtang arni an ke pinso si dover, pini abang ke arloso chemandet pati chelar phak pu pu medet iko. Nang ne hang thero son kelangno ke kaiteng si doverlo chelarlelo. La nang bang kabong tuk bai ta kaitenglo chelarlelo. Sita la nang kamatha si chelar phaklo ko non ke. Aphrang phrang tu ke jangja, you are my best friend puji. La non girlfriend chelonglok tu ke ne phone ta waiting si nang bibi ke. Kali ti ko jangja, aning parong nangkok iti mati ko lasi nang nang call dun ho ke ne waiting nang bikok jilo nang han ke. Thek-olo ko, me-olo. La non alom nini thom aphrang chetong arloso pen le nalo sini sini phone chingkino. La bihek pen angjirpo, rong jui rapet, jar rapet. Phak hivo hilem rapet ajirpo hane chotini denu. Lason kali ti ko jangja ho, bang nang call si chingkidun nangkok itilo ne ta. Therak mek averi ko na. Arloso aphan ta ne si nang kapatai pithulang, non abang ke ne call si nang waiting nang bibi di, chiplang piklo ko na. Amethang la message na chetoi theke. Nephan si, tu ko jangja nang tokpi the, pu ke. Non arloso longloklo ajirpo hane chiturok set. Aphrang phrang tu ke la aphone ta recharge tap the bang han ta la miss call lok si pi. Non la arloso longlok pen tu ke recharge kethap doni 400, 500 an anji ke ho. Chelar piklo ko de nang. Aphrang phrang tu ke arni kangsam te bat pen jidam nang ko da jangja puji. Non tu ke kalilo, la girlfriend an chethap pon thot po arni kangsam te hinvit hinvit pu. La moili. Kuda na thon nai thak ko da pan ta. Jangthu ave ku, jangthu ador sopik pu ke. Sita lapu a-girlfriend pen kejui aphan ke bai da jangthu do ke. Sorry jangja. Ingrong ri do ya. Aphrang son lo ko nang ne chelar piklo prek piklo. Laso girlfriend kedo ajoine pen loklo. Inut bar je keme nai pinso son a-girlfriend han thidundet tame sala. He? Oi jangja, kopi han nai pu? Thalang o, sangtha o, oi ko, oi ko.